Caan ṭha caan sunglawi a kan pe. Crusade a zan thumnak tiang hmang kho ding i lam a kan hruaitu kan Pathian a si caah hmasabik ah kan Pathian a min thangṭha ko seh. Amen. E tuzan zan caan i Pathian bia ngai dingah Pathian thangṭhat dingah a rami nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ka duhmi a si. Pathian bia hi chim duh hmanh u silaw kan chim khawh lo caan a phan te lai i a ngaitu zong um lo khawh a si, theih awk zong um ti lo khawh a si nain zanzan caan ah a chimtu kan um i a ngaitu kan um ve rihmi hi Pathian kan cungah a lung a sau i a kan dawtnak ruangah a si ti hi zanzan caan ah hmasa ah von chim ka duhmi a si. Tuchun ah khamhnak kong kan i ruah ṭi hna i keimah lei in Pathian nih chim a ka fialmi cu a tawi ṭung a fiang ṭung in ka chim tiah kai ruat i biapi deuhdeuh mi kan ti lai maw, cucu kan i lim bantuk ah ka ruah. Sihmanhsehlaw tuzan ah von peh ṭhan ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Jesuh nih hika zawn ah Johan an 19 a me 30nak ah Jesuh nih mitsur zu thor cu a teh dih hnu ah aa lim dih cang tiah a ti. Cun a lu a khun i a thlarau cu a thlah. A bia thluachuah a petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Amen. Zan zan caan ah Jesuh nih aa lim dih cang tiah a timi hi zei cu dah a lim ti hi tuzan zan caan ah kan ruah ṭi dingmi cu a si. Jesuh nih aa lim dih cang tiah a ti tikah zei thengte cu dah a lim i zei rian cu dah a ṭuan i aa lim tiah a ti timi hi tuzan zan caan ah kan i ruah ṭi dingmi a si. Pathian sinah bawmhnak hal in thlacamnak kan nei ta lai. Hallelujah, dawtu Bawipa, vel ngeitu Pathian, tuzan zan caan zongah nangmah thangṭhat awk biak awkah, na bia chim awkah, na bia ngai ṭi awkah hmunkhat ah na mi le fa hi vialte a kan pum khawm i caan ṭha na kan pek rih caah na min thangṭha ko seh. Tuzan zan caan ah na Fapa Jesuh Khrih misual kham awkah na rung thlah i cu Jesuh Khrih nih cun ka Pa rian vialte a ṭuan dih hnuah aa lim dih cang tiah vailam cungin a au i cu Fapa Jesuh Khrih nih aa limmi rian cu zei rian dah a si i zei theng ti cu dah aa lim timi na bia chimphuan kai tim i ka Pathian ka Pa, na bia hi ka chimphuan sual lo nakhnga ding caah ka hmurka leidang nangmah nih na run ka ven piak i minung mithmai zoh in na bia ka chim sual lo nak dingah le minung lawmh zong in ka thinlung ka put sual lo nak hnga ding caah ka thinlung ka hmurka ka leidang ka ven piak in nangmah aan lawmhtertu bia, nangmah na duhmi bia le naa tinhmi ka khen khawh nak hnga ding caah Thiang Thlarau na bia kan chim hnga dingmi thluachuahnak na pek cang caah na cungah lawmhnak he Khamhtu Jesuh Khrih na min in thla kan cam si Pa Pathian. Amen. Rian pakhat khat kan ṭuan, kan ṭuan i kan ṭuan dih tikah kaa lim cang tiah kan ti thadam tein kan i din tawn. Tuzan zan caan ah khamhnak hi a lak tein kan co tiah kan ti nain a lak te comi lakah a man a fak cemmi cu khamhnak hi a si. Pathian nih misual khamhnak rian a ṭuan tikah hin fawi tein a ṭuan lo i har taktak in a ṭuanmi a si. Misual kan aiawh ah Jesuh Khrih vailam i khenh chih a si lai ah khan Jesuh thla a cam i, ka Pa, a si khawh ahcun hi hrai hi ka lakpiak law tiah Pathian sinah thla a cam. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a ti ṭhanmi cu, sihmanhsehlaw keimah duhnak si loin nangmah duhnak tu si ko seh tiah Jesuh nih thla a cam i a thlan tiang hmanh kha thidawr tlak bantukin a tla tiah a ti. Misual khamhnak rian hi Pathian caah a har ngaingaimi rian a si. Jesuh Khrih nih kan ca i a tuar lio ah hin har taktak in a tuar i misual nang le kei nih zungzal nunnak kan hmuhnak hnga ding caah thlarau lei ah a thi cangmi sual ruangah zeihmanh tuah khawhmi a ngei ti lomi amah i kan nun khawh nakhnga ding caah amah nih cun nunnak a kan pek i a hika Efesa hoi cun tumi a kan lehpiakmi ah khan Efesa a ngan pahnih a hme pakhatnak ah cun zeitindah ti ti a si ahcun cun nawrbuarnak le sualnak ah a rak thi cangmi hna amah he aan nunter cang hna tiah a ti. Sual ruangah le nawlbuar ruangah a thi cangmi, mah tein aa nunter kho ti lomi, mah tein ai khap kho ti lomi cu amah Fapa Jesuh Khrih thihnak hmangin nuntermi kan si cang. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah Pathian ca a thimi si ti loin Pathian ca a nungmi ah kan i cannak cu Jesuh nih a sunglawi tukmi a nunnak a kan pekpiak ruangah a si ti hi tuzan zan caan ah von chim ka duhmi a si. A si ahcun Jesuh nih cun zei rian te cu dah a lim? Kawl Baibal kan zoh a si ahcun a hmuh pi tiah a ti. It is finished ti si. Jesuh nih a limmi rian cu zei cu dah a si ti kha a pakhatnak ah kan von zoh lai i Pathian cu biaceihtu bawi a si. Cu biaceihtu bawi kan tu cipa nih cun sual man thihnak sual man thihnak biaceihnak a um i cu sual man thihnak biaceihnak cu Jesuh nih a pakhatnak ah a kan limpiakmi cu a si. Jesuh Khrih nih hin vailam cungah Vailam cung i a um lio ah pasarih ka voi sarih thla a cam kan ti lai maw? Voi sarih Jesuh a au tiah dah kan ti hnga? A pakhatnak ah Jesuh Khrih vailam cung i misual kan aiawh i misual zungzal nunnak kan ngeih khawhnak dingah misual vanram i kan phak ve nak hnga ding caah misual kan sualnak Pathian nih a kan ngaihthiam ve nak hnga ding caah Jesuh Khrih a pakhatnak ah a aumi cu ka Pa an sualnak ngaithiam hna tiah Luka a ngan 23 a hme 34nak ah a au. A pahnihnak ah cun tuchun ah hika ah cun Jesuh nih ti ṭhanmi cu tuchun ah na nunnak paradis ah a um lai tiah a ti. Jesuh kiangah an thlaimi misual pa kha Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si, pennak ngeitu a si tiah a von zumh ve le cangka khan Jesuh nih nihin ah na nunnak paradis ah a um lai tiah a ti. A pathumnak ah cun minu na fa khi mipa na nu khi tiah a ti. Jesuh Khrih nih cun hika zawn ah a pathumnak ah a van au. A palinak ah cun ka pa, ka pa zeicaah dah na ka kaltak tiah a ti. Zeiruangah dah Jesuh hi Pathian nih a kaltak ti a si ahcun Jesuh cu kanmah misual aiawh in a dir cang caah Jesuh misual aiawh in a dir caah Pa Pathian nih a kaltaknak a ruang a si. Jesuh nih a panganak ah cun ka ti a hal tiah a ti. Zeiruangah dah Jesuh nih ka ti a hal ti a si ahcun Luka a ngan 16nak kan zoh a si ahcun mirum pa kha hell mei i a va phak tikah khan ka ti a hal tuk ee tiah a ti. Zum misual mi hna nih hell mei chung i kan in dingmi ti halnak kha a chim duhmi a si. Jesuh cu ka ti a hal ee tiah a au. A paruknak ah cun Jesuh nih a dih cang, aa lim dih cang tiah a ti. Tuzan zan caan ah cucu zeite cu dah a lim timi Jesuh au aw pasarih lakah a paruknak te kha van chim ka duhmi a si. A pasarihnak a donghnak ah cun Jesuh vailam i a au lio caan ah ka Pa na kut ah ka thlarau kaan pek tiah a ti i Jesuh cu a lu a khun i a thi tiah kan hmuh. Cucaah tuzan zan caan ah a pakhatnak ah Jesuh nih zei rian cu dah a lim? Misual sual man biaceihnak a ing dingmi nangmah le keimah kan sual ruang i bia a kan ceih a si ahcun a donghnak ah hell a tla dingmi kan si. Sihmanhsehlaw cu biaceihnak dantatnak vialte cu amah Jesuh cung tu ah Pathian nih a tlunter i cucaah cun Jesuh nih kan sual man thihnak biaceihnak cu a cungah a tlunter cang caah cu rian cu ka lim cang ee tiah a ti. Isaiah a ngan 53nak ah cun amah Jesuh nih kan ca i a temtuar i a rak limmi kha kan von hmuh. Cucaah zaangfahnak tein a rel tein ka von rel hman lai i Pathian bia i chim sual hi ṭihnungmi a si. Kha Ka von rel hmanh lai zaangfahnak tein von ngai u law. Sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i a tuknak vual in damnak kan hmu. Kannih cu kan dihlak in a tlaumi tuu bantuk kan si. Kan duhnak cio paoh ah khan kan rak kal. Cucaah dantatnak cu Bawipa nih amah cung tu ah khan a tlunter i cu dantatnak cu kanmah nih kan rak in awk hngami kha a si. Fakpi in an hrem, asinain dai tein aa in ko. Bia kaa khat hmanh a chim lo. Thah awkah an kalpimi tuufa bantuk le a hmul meh awkah an hruaimi tuu bantukin au lo tein a um. An tlaih, thah awk in bia an khiah i thah awkah an kalpi. Zeiti a va um te ding lai kha ahohmanh nih an zei a poi lo. Sualnak zeihmanh a tuah bal lo nain lih lih pakhat hmanh a chim bal lo nain misual mi hna he khan thlan khat ah an vuiṭi i mirum mi hna sinah khan an vuiṭi. Jesuh Khrih nih hin nangmah le keimah nih sual biaceihnak kan in dingmi cu amah tu nih a kan in piak caah sual biaceihnak in a luatmi kan si. Hallelujah! Jesuh Khrih nih a kan in piak dih cang i cucaah cun cu rian cu ka lim cang ee tiah a ti. A pahnihnak ahcun Jesuh nih zei thengte cu dah a kan lim piak ti a si ahcun nihin chun ah kan von cawn cangmi sual man thihnak biaceihnak rian cu a kan lim piak. Misual cu a sual ruangah a thi i hell mei ah kal ding a si i mah tein ai khamh kho ti lomi kan nunnak man Pathian a cham kho ti lomi le thihnak in thlan chungin ai khamh ti lomi sual man biaceihnak rian sual man thihnak misual nih kan sual ruangah kan in dingmi Thihnak cu amah Jesuh nih a kan thihpiak cang caah sual man thihnak leiba a ngei ti lomi sual man thihnak in a luat cangmi kan si. Kan Pathian a min thangṭha ko seh. Cu rian theng te cu Jesuh nih kaa lim cang ee tiah a timi cu a si. Nihin ni caan ah Jesuh nih aa limmi cu a pahnihnak ah sual man thihnak leiba cham rian kha a limmi cu a si. Nihin ni caan ah leiba kan ngeihmi a ngan taktakmi cu sual man thihnak leiba a si. Cucu misual vialte nih kan ngeihmi a si. Vawlei cungah leiba kan ngeih ahcun kan khi a rit ti u law leiba ka ngei bal ve i Leiba ka von ngaih ahcun ka leibatmi hna minung he i ton lai kha a har ngaingai. Si lo men? Von i hmuh tikah khin a kan cawh lo zongah kan hmai a nuam lem lo. Leiba nih cun i phuhrung in a kan tuah i kan nun nuam lo in a kan tuah i lungrethei in sivang in a kan tuah. Sihmanhsehlaw cu leiba cu kan von cham tikah thilritpi kan i phurh i kan von thlak bantuk khin zang hirhiar in a um. Cu bantuk cun tuzan zan caan ah nangmah sual man leiba, sual man thihnak leiba a ngeimi nangmah le keimah kha kanmah cungah tlunter loin Jesuh nih a cung tu ah a tlunter i a thihnak in leiba kan champiak cang caah kannih cu sual man thihnak leiba a ngei ti lomi sual ruangah hell tlaknak ruang a ngei ti lomi kan si. Kan Pathian min thangṭhat u seh. Cucaah cun tuzan zan caan ah sual kong kan von cawn zongah ka chim cangmi kha sual ruangah hell ah kan tla lai maw tiah ka von in hal tawnmi hna kha a si. Zeicah ti si ahcun Jesuh nih hin cun pei vailam cungah cun misual sual man thihnak leiba kan ngeihmi cu a kan champiak fom cu ka champiak tiah zong kan hal lo i Bawipa ka sual man ah rawk ka thi piak tiah zong kan ti lo nain a kan dawt tuk caah le vel a kan ngeih caah kan sual man leiba a kan champiakmi a si. Cucaah cun Jesuh dawtnak hi von ruat law aan daw tuktu minung hi zeitik hmanh ah a ngaihchiatter kan siang lo. A kan dawmi minung cu kan dawt ve hna i a ngaihchiatter kan sian lo bantukin sual man thihnak leiba aan champiaktu Jesuh hi a ngaih kan chiatter ve sual hnga maw ti hi tuzan zan caan ah ruah lo awkah a ṭha lomi a si. Jesuh nih dah kaw an limpiak dih cang cu. A pathumnak ah zeidah si ti a si ahcun Jesuh nih zei thengte cu dah a lim ti a si ahcun hell mei kal dingmi Pathian thinhunnak kha a daihter. Hika zawn ti cu Bible kan von rel tuah lai. Rom a ngan panga a hme pakua in pahranak te kha kan von zoh ta hmanh lai. Palei kha zaangfahnak tein khi zei si zong ah phundang ah van ka ruat lo in crusade program a si ko caah khan nan van ka zul khawh ahcun ka lawm hnga. Ka zaangfahnak tein van ka zul ta hmanh u law. Pariatnak khan ka van rel ko lai mu sihmanhsehlaw Sihmanhsehlaw misual kan si lio theng te ah misual kan si lio thengte ah Khrih kan caah a thihnak in Khrih kan caah a thihnak in Pathian nih a kan dawtnak kha Pathian nih a kan dawtnak kha kan sinah a langhter. Kan sinah a langhter. Cu lengah atu cu Cu lengah atu cu a thisen thawngin a thisen thawngin thiamcoter kan si cang caah thiamcoter kan si cang caah Pathian thinhunnak chungin Pathian thinhunnak chungin amah thawngin amah thawngin khamh kan si lai. Khamh kan si lai. Cucaah ral kan si lio hmanh ah Cucaah ral kan si lio hmanh ah a fapa thihnak thawng in a fapa thihnak thawngin a fapa thihnak thawngin Pathian he remter kan si cang caah Pathian he remter kan si cang caah remter cangmi kan si caah remter cangmi kan si caah zeitluk in dah a nunnak nih cun a kan khamh chinchin lai. Zeitluk in dah a nunnak nih cun a kan khamh chinchin lai. Tuzan zan caan ah hell mei chung i Pathian thinhunnak kan in dingmi kha Jesuh nih a thisen le a thihnak in remnak a kan serpiak cang caah cu remnak rian Pathian thinhunter daihnak rian cu Jesuh nih ka lim cang ee tiah a ti. Pathian hi kan cungah a thin a hung ti lo i Jesuh ruangah Pathian lung a dam i Pathian ral si ti loin Pathian hawi Pathian i a rem cangmi fanu le fapa kan si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Hika zawn te ah hin a kan van zoh si ahcun kuat khatnak Timote a ngan pahnih a hme panga nakin ka van rel ta hmanh lai. Zeitintiah Pathian pakhat lawng a um i Pathian le minung karlak ah remtertu mi vialte tlanhnak man caah ai pemi minung Khrih Jesuh pakhat lawng a um. Cu kong cu a caan a phak tikah tette khaan ding a si, tiah a ti. Pathian le minung kan karlak ah i zei kan ti lai si Kawl holh kan i hlan ahcun sihni rian Jesuh hi a ṭuan. Pathian kan biaceihtu bawi nih bia a kan ceih hnga dingmi kha kan cungah Pathian a thin a hunnak kha daihter dingah kan lakar ah palai rianṭuan in sihni rianṭuan in ka pa an sualnak ngaithiam hna tiah a ka in a kan aupiak lengah sual man thihnak a taksa in a kan inpiak i kan sual man leiba a taksa thihnak in a kan champiak i kan sual ruang i Pathian nih sual ngaihthiamnak ding caah a kan halmi a kan demandmi thisen cu Jesuh nih a pek cang caah Pathian kan cungah thinhung ti lo i Pathian nih kan sualnak vialte a kan ngaihthiam cang. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Zan zan caan ah dawtmi nu le pa u le nau hna sual ngaihthiammi fa na si hi naa fiang ve cang maw ti hi tuzan zan caan ah chim ka duhmi a si. Nihin ni caan ah misual pakhat a lung ai thlen i aw si takte sual ngaihchih he Jesuh a fuh i a sual bu in Jesuh a cohlangmi hna cu Pathian nih a hlaw hna lo i vancung tu ah khin puai ngan pian tu ee a ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ni caan ah khamhnak kong kan van cawng i nan i fiang maw tiah ka van hal tik kan i fiang nan ti ka lo ngaingai. na kan hlen le hlen lo tu cu nanmah nih nan theih lai i na kan hlen sual bak ahcun bia lo si. Asinain na kan hleng lai tiah ka zum lem lo. Le tuzan zan caan ah Jesuh nih zei rian cu dah a lim? Hell mei chung i kan in dingmi Pathian thinhunnak daihternak rian cu Jesuh nih a lim cang. Cucaah cun nangmah nih Bawipa tiah na va ti ruangah si loin kan sual ngaihthiam kan si hi amah Jesuh thawngin dah kaw a si cu ti hi tuzan zan caan ah von chim ka duhmi a si. Hika palinak ah cun zei rian cu dah Jesuh nih a lim ti si ahcun misual khamhnak rian vialte cu Jesuh nih a lim dih cang. Misual khamhnak caah a herhmi rian vialte Jesuh nih a lim dih cang caah kaa lim dih cang ee tiah Jesuh a aunak cu a si. Cucaah tuzan zan caan ah misual nangmah le keimah khamhnak rian hi lim dih cangmi a si. Pakhat te tahchunhnak ka van chim lai i hi pulpit te hi letama a thiammi nih a thluak vialte le a thiamnak vialte hmangin a ser dih cang hnu ah nangmah le keimah ra in hluah he kawpat he thirkhet he i keng in kan duhnak tete kha tan in rem usih law letama pa kha ai lawm hnga maw? Ai lawm lai lo. Zeicahtiah ṭha tein a lim dih cangmi a si. Tuzan caan caan ah Pathian nih khamhnak a kan serpiak i nangmah le keimah zungzal nunnak vanram kan luh khawhnak hnga ding rian cu Jesuh nih a lim dih cang caah nangmah zeihmanh tuah a hau ti lo. Hallelujah! A hau ti lo na fian ding ah biapi taktak si. Mi pakhat nih zumhnak ruang lawnglawng in khamhnak hi co a si tiah ka sermon i hi ruangah hin kei cu meeting Khrihfabu meeting tiangah agenda ah ai tel bakmi ka si. Khrihfabu pakhat nih ka kong an ceih. Ka van in chim hna man lai i anmah nih cun thei lem lai lo dah. An Khrihfabu in ka chim lai lo i. 2011 ah khan a si in ka theih i ka palh lo ahcun meeting an von tuah i an meeting agenda ah pumh dih ah khin meeting agenda an von chia i zeidah an ti ti si ahcun Sia Tluang kong tiah an ti. Agenda a thawhtu pa kha chairman pa nih zeidah agenda cu si tiah a van al Sa Tluang kong. Asile zei cu dah kan ceih lai tiah ti agenda a put luhtu pa nih a van chimmi cu hi Saya Tluang hi khamhnak hi zumhnak lawng in co a si tiah a kan cawnpiak caah kan mino vialte an rawk dih lai. Cucaah cun kan biakinn ah ahohmanh nih thawngṭha chim kian ti hlah usih. Meeting agenda bak hi ka min tel in hi Khrih nih a kan limpiak cangmi khamhnak kong, zumhnak hi cohlan ding a simi kong ka chim tikah agenda tiangah ka rak chuak bal. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭha tuk i anmah biakinn ah le an Khrihfabu ah voi 50 reng lo Pathian nih thawngṭha chimnak caan a ka pek. Mak ngaingai. Cucaah Pathian biatak dik te hmaan tein na aupi ko ahcun na lei ah aho an ṭan lo zongah Pathian na lei ah a ṭang. Hallelujah! Kan lei ah mi an ṭan a herh lo. Pathian na lei ah a ṭan ahcun ahohmanh i doh khawh a si lo. Cucaah tuzan zan caan ah Pathian bia hi ralṭha tein chim ko usih. Ai Khrihfa upa an thinhung lai ti ruangah merh duh hlah. Khrihfa upa cun duh le thinhung ko hna seh. Zeidah poi si lo mei? Kei hi aho min hmai hi ka zoh lem lo i ngakchia ning hngal cu ka si rua. Ngakchia ning hngal tiah ti hi kai huah ngai i nihin ni caan ah Jesuh Khrih nih nangmah le keimah misual van i kan phak khawh nakhnga ding caah Pathian nih a kan phutmi phutmi timi cu zeitin an ti lai cu sabi Lai holh in phut timi cu demand a kan halmi aw a kan halmi misual Pathian nih misual nangmah le keimah van kan phak khawhnak ding caah a kan halmi vialte cu Fapa Jesuh Khrih nih a kan limpiak dih cang. A lim lio ah khan zeitluk in dah a har ti si ahcun Isaiah 52 cang 14 nak kha van zoh law zeitindah a ti ti si ahcun kha kan i palh sual lonak ding ah ka van rel ta ṭhan lai. Zaangfah tein van ka zul ta ṭhan u law. An rawk hnu ah khan mi tampi cu an khuaruah a har. A muihmai cu a rawk tuk. Hringhran i minung hmanh a lo lo. Zohmat law misual khamhnak rian Jesuh nih a kan tuahpiak lio ah khan a muihmai a rawk tuk i a ti. An tuk tuk, an den tuk nak kha a rawk tuk i minung mui hmanh a lo lo ve a ti. Cu tluk tiang cun dah kaw Jesuh nih a kan dawt cu. Nangmah le keimah van kan kai khawh nakhnga ding caah Jesuh i ai peknak hi a ngan tuk dah kaw na mi vialte caah keimah ka caah ai peknak hi a ngan tuk. Cucaah Jesuh nih aan dawtnak kong hi lunglawm tein na rak cohlan dingah Jesuh Khrih min in von in sawm ka von in duhmi hna a si. Zeiruangah hin khamhnak kan co khamhnak hi kan i fian khawh tawn lo ti a si ahcun zoh lo ding kanmah kan i zoh tawn caah a si. Khamhnak kong ahcun ahodah kan zoh ding a si ti si ahcun khamhnak ah a herhmi rian vialte Pathian nih a kan fialmi, a kan phutmi, a kan halmi rian vialte a lim dihtu Jesuh kha zoh law, Jesuh nih aan tuahpiak ciami kha zoh law, Bawipa ka lawm, kei misual na ka khamh cang ah ka lawm, nang cu ka khamhtu le ka bawi ah kaan cohlan tiah lunglawm tein Jesuh kha rak cohlang law, Jesuh na cohlan ruangah Pathian nih a fa ah aan cohlan ve ko lai. Cucaah cun tuzan zan caan ah zoh ding Jesuh kha zoh sehlaw, zoh u sehlaw, a kan tuahpiakmi, a kan limpiak cangmi tu kha zoh in Bawipa ka lawm tuk, keimah tein ai tlanh kho lomi, keimah tein van ah kai kho lo dingmi na ka dawt tuk caah keimah ruang in na tuar lio ah na muihmai hmanh minung muihmai lo lo tiangin ka caah na ka tuarpiak caah kei cu Pathian nih a ka ngaihthiam cang i cucaah Jesuh hi ka khamhtu le ka bawi ka cohlan tiah na thinlung in Jesuh rak cohlang rak zum law cuticun Pathian nih a fa aan cohlan ve ko lai. Vanram hi ka ta a si tiah lungthiang tein na cohlan nak hnga ding caah Jesuh Khrih min in ka van i sawm na hi ka zong te donghnak te ka van rel lai i ka van ngol lai. Ha? Thawngtha chim hi minute 30 hrawng hrang a si cun za ko rua tiah ka hoi ruah pah i. Ale kha si cun kha Bible ka van rel ta lai kha zaangfahnak tein van ka zul ta hmanh u law. Roma kan pahra me pakuanak te pakuanak kan ka van rel hmanh lai. Cucaah Cucaah Jesuh cu Jesuh cu Bawi a si tiah Bawi a si tiah ka in na phuan i ka in na phuan i Pathian nih mithi hna sinin Pathian nih mithi hna sinin a thawhter tiah a thawhter tiah na thinlung in na zumh ahcun na thinlung in na zumh ahcun khamh na si lai. Khamh na si lai. Zeicahtiah Zeicahtiah mi nih an thinlung in an zumhnak cu mi nih an thinlung in an zumhnak cu dinfelnak caah a si i dinfelnak caah a si i ka in a phuannak cu ka in a phuannak cu a khamhnak caah a si. A khamhnak caah a si. Cucaah tuzan zan caan ah na ka hrimhrim khan Jesuh cu a ka khamhtu le ka bawi a si tiah na ka in na chim ngam i na thinlung in misual mi hna si mithin na thinlung in mithi hna sinin thawhter a si. Jesuh he vailam ah khenchih ka si i Jesuh he phum ka si. Jesuh he nun thar in a tho i Jesuh he vancung ah ṭhuttermi ka si. Vancung rammi fa ka si tiah na thinlung in na zumh a si ahcun khamh na si lai. Tuzan zan caan ah Bawipa nih kan halmi khamhnak lawng a si. Zei rian hmanh a kan hal lo. Jesuh Khrih cu na khamhtu le na bawi ah rak cohlan dingah tuzan zan caan ah von in sawm ka von in duhmi a si. Kan chimmi vialte kan zate caah kan biakmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan ko.